¿Todavía no conoces Degustabox? Con una temática diferente cada mes, se trata de una caja sorpresa que puedes recibir de forma muy cómoda en tu casa de forma mensual. En ella se incluyen entre 10 y 15 productos alimentarios de primeras marcas, entre los cuales podemos encontrar algunas novedades del mercado. Lo que más me gusta es que siempre son productos diferentes y muchos de ellos no los he probado. Todo lo que ves es lo que incluye la cajita de este mes. Si te ha gustado, aquí te dejo un código de descuento para tu primera caja.